Kokborok Media Forum bisiknwi pungmani yagulo tini kotor malaimung panda songchajakha Agartala Vulcan Club ganani swikwrwng Narendra Debbarmani nogo. Pandani kotor narwai wngwi manjak phaikha swikwrwng hoda dophano naikolnai Narendra Debbarma. Obono karwibo bisiknwini Kokborok Forum tamo tamo samung kaham khaikha tei thinango tamo khaijaknai kokrokbo chaplaikha. Bai, hai sokphaima bagwi, chwng bisiknwi romwi chini Kokborok Media Forum ni phasingtwi juda juda tangtang khaijakmani, chubamung wngthung, juda juda activities, amorokno tei chwng kaisa bijap swnamkha, jotoni yagono release wngkha bijap haiphano, shortly koyekta point chwng sasano. Amo wngkha 2000, chwng puila 2021 o, 2021 o chwng chini Kokborok Media Forum ni executive body swnamwi ang achuk, tangthani barja manmani tei achukthani barja manmani, chini borom gwnang President Sumit Debbarma tei abono karwi kwbangma executive committee rok tongo. Kuno karon bosoto tini joto phai manjakliya, amo belai kha khama kok. Haiphano je manjaknai rokni bising phano chwng tinini chini o report no salainai khe omo nai adong tong phano, bo EM thangma bai bono chwng as a founder hisabe bono chwng thangwi borom rilaikha. Aboni yagulo 2018 April ni 2021 salmari o executive body ni kaisa kokchap panda songchajakha, a kokchap panda ni bisingtwi bisiknwi ni chwng tang bwtang rok tei Kokborok Media Forum ni hamkrai ni samung bwtang rok naharjakha. Abo karwi 2021 bisi ni 25 April salmari o mothani raida no twiwi abo chini bylaw rok no twiwi chwng kaisa executive committee ni meeting khlaimani panda o thangwi, tamo hwnnai advisory board ni member rok bo thangwi manjakha, amo chwng chumui TV o khlaimani. Aboni yagulo 26 April 2021 salmari o chini Kokborok hukuma haparo mung gwnang rwchapkwrwng athukiri chini Da Bimol tai Kokborok no twiwi PhD khaijak borom gwnang Omol Debbarma thwi thangjak. Tai koktwma thumnai khoroksa takhuk Tonmoy Chakraborty bobo thwi thangmani borok khoroktamno chwng borom rilaiwi phailaikha ST Corporation. Abono karwi 2021 bisi ni 29 April salmari o chwng All Tripura Kokborok Media Forum ni phasingtwi TTAADC o je puila Tipra Mothani hapang songjakmani mothani je ADC hapang ni je executive members tongnai tei CM tongnai borokno chwng chini mothani phasingtwi borom yapharlaikha tei hamjakmung yapharlaikha. Abono karwi 2021 bisi ni 21 June salmari o a jora corona ni jora wngma bai jotono no vaccine rinani nangma bai chwng All Tripura Kokborok Media Forum ni luajimung bai tei Kherengbar sak nainokni TTAADC ni sakbuk bedekni chubachu bai Kokborok media o samung tangnai chini adong rokno chwng vaccine rilai. Registration khlainani twiwi chwng waini bedekni kokchap panda khlailaikha ST Corporation. Abo karwi jotoni se kotor chini malaimung panda All Tripura Kokborok Media Forum ni ADC ni IS Conference Hall nogo. A jora 75, hai khe ba 75 ni simi kwbang adong rok chini o malaimung panda manjakha, juda juda Kokborok media house ni adong tei samung tangnai rok. Abo khe 2021 bisi ni 30 December salmari o All Tripura Kokborok Media Forum ni Khumulwngo kaisa chini tangnok phiyogwi rijakha, tangnok phiyokha TTAADC ni CM borom gwnang Kumul Jamatia, abono karwi chini founder EM tongkha tei kwbangma adong manjakha. 31 December o chini Kokborok Media Forum ni joto adong no tei bisi ni paithak salo pal baksa khe malaiwi kok chaplaikha tei picnic hai kaisa chwng malaimung panda khlaikha, abo wngkha Kisung. Abono karwi 2022 bisi ni puila January, 2nd January salmari o All Tripura Kokborok Media Forum ni luajimung bai tei Yak Bai Yak Foundation ni chubachu bai drugs awareness program khaikha Rajchandra Hati o. A jora o chwng Kokborok media o samung tangnai, Kokborok hukumu haparo samung tangnai, borok bai cricket thwnglaimani bisingtwi o drugs awareness panda songchajakha. Aro Yak Bai Yak Foundation ni ojamajwk borom gwnang Doctor Somnath Debbarma tei Engineer Madhav Debbarma thani manjakha, borok America. Amo khe 2022 salmari ni January talono, 6 January salmari o chwng Yak bai Yak Foundation ni chubamung bai haino hai Sochibari kami, Sochiyabari kami, Hejamara asingo chwng drug awareness no twi haino hai amchaini lukurok cricket thwnglaimani bisingtwi drug awareness panda khlaikha. 26 January salmari o chwng Bormura Tiprasa Sengkrak Mothani chubachu bai, tei Yak bai Yak Foundation ni chubamung bai chwng cricket thwnglaimung pandani bisingtwi hathai kotor je tabuk Khumpui Academy hinwi je school, ayogni nokha o chwng cricket thwnglai, a kamini lukurokno, sikla chwrairokno, bai khe drugs ni yakagwi man, abo tei awareness panda khlai. Abo khe 3 May 2022 salmari o World Press Freedom Day no twiwi chwng Khowai ni chini Tripura haste kaisa se suduno Onath Ashram, amo khe Khowai Ampura o. Chwng a jaga o thangwi a Onath Ashram o tongnai je cherairok bai srapsa kok salaimani bisingtwi, kam thwnglaimani bisingtwi borokno kwtwi rok, borokno thwngmungni manwi khwnwi, juda juda manwi khwnwi yapharmani bisingtwi chwng Press Freedom Day no palai laikha. A panda o chini founder member borom gwnang EM Komol Koloi thangwi manjakha chini o panda. Amo khe 29 May 2022 salmari o journalism tei media ethics no twi Agartala Press Club o kaisa salsani kok workshop panda songjakha. Workshop panda o hasteni Kokborok tei je media haparo tongnai adong rokno twi o workshop panda o phai manjaknai joto chini Kokborok media haparo samung tangnai rokno media ethics no twi samung rikha tei workshop khaijak. Abo khe Mandai ni sak hamya takhuk Samudra Debbarma chukya wngwi tongma jorao bini sak hamya o chubachu mana bagwi chini Kokborok media forum ni bisingtwi kha gwnang lukurokni thani chubachu nalaimani yagulo 22 July salmari o chini Kokborok media forum ni bisingtwi takhuk Samudra Debbarma ni nogo thangwi bono chubachu yapharwi rijak. 15 August Bharat hakotor yokmani salo borom rimani bisingtwi motha haktorni bana tisajakha tei bo salno borom ri palaijakha Khumulwngni chini Kokborok media forum. Aboni yagulo 11 September 2022 salmari o kaiba sanmungno twi chini Kokborok media forum ni bisingtwi TTAADC ni borom gwnang CM ni thani chwng Kokborok media forum ni bisingtwi kaisa memorandum hai o sanmung bwlai yapharjakha. Tei 15 October 2022 salmari o chini Kokborok media forum ni khoroksa adong takhuk Romen Debbarma, Kanchanpur bini kami, bini hik thwi thangjakma bai bini je hikni condolence panda o Kokborok media forum ni bisingtwi thang manjagwi bono khakchangma tei hamari yapharjakha. Tei Kokborok subject no 3 December 2022 salmari o Kokborok subject no Roman script bai swinani sanmung no twiwi TBSE tangnogo juda juda motharok bai baksano chini Kokborok media forum ni bisingtwi kaisa memorandum yapharjakha. Omo wngkha chwng bisi nwi romwi chini Kokborok media forum ni bisingtwi samung bwtang khlaijakha, lukurokno chubachu khlaijakha tei chini